Nyob zoo na, hnub no ces kuv tus tswv tsev ib mus pem Suav na, ntawm no yog nram tug dej laj muas yom, ces tam sim no peb tab tom hla nkoj na. Ces nkoj nrov nrov kawg nkaus ces kuv tham lus nej tsis hnov yom, tim no yog tim ncauj ke os peb yuav mus nres na. Tim no tim ncauj ke peb yuav mus nres ho pem no yog pem ua pem hauv los na, wb yuav mus pem Heej ces mus pem no mos, wb mus nram no rau pem na, pem Heej nyob pem qhov tsaus tsaus no na. Ces ntawm no yog qhov chaw peb yuav nres nkoj na. Nej ces caum kuv tus txiv tsev mus saib na. Wb yuav mus ib pliag pem Suav ces wb hla tsis tab tom hla dej na, ces wb mus nkoj nkoj tsis nrov nrov kawg nkaus na. Kuv tus txiv tsev thiab kuv tus me nyuam yom, ntawm no ces yog lawv qhov chaw nres nkoj ces lawv yuav xyoob cog na, lawv yuav xyoob cog ces lawv tseem tab tom txiav na, lawv ces lawv tog tsheb tuaj ces lawv yuav npaub rau saum tsheb na yom. Ces nej ces caum kuv tus txiv tsev ib mus saib saib zoo li cas na. Tus txiv tsev ib mus pem kuv niam tais lawm na, es kuv los kho peb teb chaws toj siab rau nej saib na. Teb chaws toj siab no ces nws ntxhab ntxhab os, cov siab siab no puas ces puas yog pob tsuas xwb na. Tej lub pob tsuas loj tshaj plaws li, kuv kho ib qho rau nej saib yom, tab sis tshav tshav ntuj ces tsis pom zoo na, es pab caum caum kuv Kab Ntsais Vaj wb mus kuv sim nej mus saib tej roob hav uas teb chaws toj siab ntxhab no na. Tam sim no kuv tuaj txog ntawm kuv niam lawv lub zos lawm na. Kuv niam lawv lub zos zoo ib yam no na. Teb chaws toj siab xwb ces cua quaj vwm yom, thiab kho siab zim xwb na. Kuv tuaj txog ntawm kuv niam lawv tsev lawm. Cov no yog cov uas niam hlob niam ntxawm los yog cov tij nyob lawv tsev yom. Tim no ces yog tim kuv niam lawv cov teb na, ho nram no ces yog puag nram kuv niam thiab kuv txiv lawv teb yog qaib yug npua na. Tsam no ces kuv tus txiv tsev wb mus pem kuv niam lawv ces wb los mus tsev lawm na. Wb tuaj puag nrad tuaj na, txoj kev tuaj nrad tuaj, tuaj rau sab tim no, tuaj rau ntawm no na, zoo nkauj tiag tiag li na. Zoo nkauj tshaj plaws na ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Txoj kev no ces pem kuv niam lawv ces ncig no rau pem na, ncig no puag pem ces mus rau pem sab roob nrod ces yog kuv niam lawv na, ces nqis los ntawm no rau rov nrad ces mus puag nram kiv loj ces yog mus nram peb tsev lawm na. Ces kuv tus txiv tsev wb los mus tsev na, wb tuaj nrad tuaj na, zoo nkauj tshaj plaws na. Tej roob hav no ces yog pob tsuas nkaus nkaus xwb na yom, yog pob tsuas nkaus nkaus ces muab qhov kev av ces cov tib neeg ua teb ntawd xwb na. Hmoob tseem tab tom txhem txhem teb, cov uas nplij loj loj los yeej muaj, cov uas lawv tab tom txhem lawv tsis tau ceb los yeej muaj na yom. Txoj kev zoo nkauj tshaj plaws li na. Nej los caum caum kuv tus txiv tsev saib os. Teb chaws toj siab mas kho siab zim xwb, nws tsis muaj paj xyoob paj ntoo ib yam nrag nroog tab sis nws nyob tau laj siab ntxiag xwb mas kho siab zim xwb na. Txoj kev yuav mus no nrad na. Txoj kev ces taug nraim kwj ha tuaj xwb yom, taug nraim kwj ha nrad tuaj rau qhov dawb dawb lem los qhov dawb dawb no ces mam li tuaj nram no, tuaj rau ntawm no na. Tuaj rau ntawm no ces mam li mus ntawm no rau pem yom. Li mus ntawm no rau puag pem los rau pem kuv niam lawv na. Es zoo nkauj tshaj plaws li na. Es nej los koom kuv tus txiv tsev ib na. Tam sim no ces wb yuav los mus tsev lawm na, wb los txog ntawm no ces wb los kov ib qho video wb yuav mus tsev na.